Malawi Brief. President Professor Arthur Peter Mutharika watumiza uthenga wa mafuno abwino kupita ku dziko la Zambia pamene akhale akuponya mavoti a zisankho za president komanso aphungu mawa pa 13 August 2026. President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wapempha anthu aku Zambia kuti akhale mwabata komanso oleza mtima ndi mtendere pa nthawi ya chisankho chomwe chichitike mawa Lachinayi. Muchikalata chomwe atulutsa, Professor Mutharika, yemwenso ndi wapampando wa nthambi yoona zandale ndi chitetezo ku bungwe la SADC, walimbikitsa onse amene analembetsa mkaundula kuti aponye voti mwamtendere ndi kugwiritsa ntchito ufulu wawo wosankha mtsogoleri. President Mutharika wati bungwe la SADC latumiza nthumwi kuti zikayang'anire chisankhochi mogwirizana ndi mfundo za SADC zomwe zimalimbikitsa zisankho zachilungamo, zodalirika komanso zadongosolo. Professor Mutharika wati kutenga nawo mbali mwamtendere pa chisankhochi kuthandiza kulimbikitsa kusintha kwa ndale ndi chuma cha dziko la Zambia. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo, a Sameer Suleman, wapempha Nyumba ya Malamulo za m'mayiko a m'bungwe la Commonwealth mchigawo cha Africa kuti azichita zimene anthu akufuna komanso azionetsetsa kuti pali chilungamo pochita zinthu zawo poyera. A Suleman anena izi pamene amatsegulira msonkhano waukulu wa chi 55 wa nyumba za malamulo m'mayiko a Commonwealth omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Patrick Dambula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa nthawi yoyamba, Nyumba ya Malamulo mdziko muno ikuchititsa msonkhano wa nyumba za malamulo za m'mayiko a m'bungwe la Commonwealth mchigawo chino cha Africa. M'misonkhano yotereyi, nyumba za malamulozi zimakhala zikukambirana ntchito zolimbikitsa ufulu wa demokrase, kulimbikitsa ulamuliro wabwino komanso kulimbikitsa kuchita zinthu poyera. Mutu wa chaka chino ukukhudzana ndi kubwezeretsa chikhulupiriro cha anthu mwa nyumba za malamulo. Polankhula potsegulira msonkhanowu, sipika wa Nyumba ya Malamulo kuno ku Malawi amenenso ndi president wa bungwe la CPA, a Sameer Suleman, anati m'mayiko ambiri anthu ataya chikhulupiriro ndi nyumba zawo za malamulo kamba kakuti sizimachita zinthu zimene anthu amayembekezera komanso nthawi zina zimalephera kuchita zinthu moonekera. Iwo anapempha nthumwi ku msonkhanowu kuti zidzichita zinthu zimene anthu akuyembekezera pofuna kuti anthuwa akhalenso ndi chikhulupiriro ku nyumba zawo za malamulo. Mukuziwa inuyo kuti siku Malawi kokha kuno, koma maiko ambiri anthu ataya chikhulupiriro ndi mapalamenti awo. Ifeyo ngati ma MPs nthawi zambiri timanenedwa kuti tikuononga ndalama za Malawi, za anthu amene timayimirira, koma sitikupanga zinthu zimene iwo akutituma. So ifeyo taganiza kuti tiyambe kumvetsera kwambiri, koma usati kungomvetsera kokha, komanso tikamvetsera tikuchitapo chani, chifukwa tili ku parliament chifukwa cha anthu amene atituma. Iyi ni ntchito, tikuyenera kupita kumene kuja kagwira ntchito ya anthu amene anatituma. Mmawu ake, mlembi wamkulu ku bungwe la CPA, a Stephen Twigg, anavomereza kuti nkhani yakuti anthu ataya chikhulupiriro ku nyumba za malamulo ndi vuto lalikulu m'mayiko ambiri ngakhalenso pa dziko lonse. Iwo analonjeza kugwira ntchito ndi bungwe la CPA pofuna kuthana ndi mavuto oterewa. Mmawu ake, mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi, a Fenera Frost, anati mutu wa chaka chino ndi wofunikira kwambiri chifukwa ngati anthu angakhalenso ndi chikhulupiriro ku nyumba zawo za malamulo, zitanthauza kuti mavuto ena amene ali muno mu Africa akhonza kuchepa. Msonkhanowu ukuyembekezereka kupitirira mpaka na Lachisanu pa 14 August. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati ndi lodzipereka kugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Nduna ya zaulimi, a Roza Mbilizi, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinirana mgwirizano wa thandizo la chakudya wa boma la Malawi, dziko la Japan ndi bungwe la World Food Program. Mgwirizanowu, dziko la Japan likupereka ndalama zokwana 1.9 million United States dollars, zomwe ndi pafupifupi 3.2 billion kwacha, ku bungwe la World Food Program kuti ligulire mpunga wa matani 1900 ogawa kwa anthu omwe akusowa chakudya. Owen Mavula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kafukufuku akuti akuonetsa kuti anthu opyola 2.6 million Ali pa chiopsezo cha njala chaka chino potsatira mavuto ang'amba komanso kusefukira kwa madzi zomwe zinakhudza anthu ochuluka. Kupatula izi, palinso chiopsezo kuti anthu pafupifupi 6 miliyoni akhudzidwa ndi vutoli kamba ka nyengo ya El Nino yomwe ikuyembekezeka kukhudza dziko lino. Pothandizira boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu sakuvutika ndi njala, dziko la Japan lasayina mgwirizano ndi bungwe la World Food Program omwe cholinga chake ndikufuna kufikira anthu ndi thandizo la chakudya. Polankhula pamwambowu, nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi ayamikira dziko la Japan pogwirizana ndi bungwe la WFP kuthandiza boma pa ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Thandizo limene lili kuchoka ku boma la Japan labwera mu nthawi yake. Monga mukudziwa kuti dziko lapansi likuyembekezera kuti kukhala ng'amba yoopsa kwambiri, and ngati dziko tikuyembekezeranso, tikuona titero kuti mwina anthu athu oposa 7 million akhala akuvutika ndi njala. Ndi tili wokonzeka mmene ananditumira President kuti tionetsetse ndithu kuti tili ready pa nkhani imeneyi. Ndi boma la Japan labwera mu nthawi yake, ndipo sikoyamba nditero kuti aboma la Japan kuti atithandize, chifukwa March anabweresanso 1.3 million metric tons za chimanga. Pano mu Juni anabweresanso 1.9 million metric tons za mpunga zomwe tikuzisunga m'ma warehouse athu. Mawu ake, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Naito Yasushi, wati boma lake ndi lodzipereka pa ntchito yothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo chakudya. Mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi, a Yang Jun Lim, anati bungweli liwonetsetsa kuti thandizoli lafikira anthu oyenera. Owen Mavula, MBC. Boma lati lichitapo kanthu pa zakafukufuku, pa zotsatira zakafukufuku za mmene malo anagulidwira madera a Area 3 ndi Area 10 mu mzinda wa Lilongwe. Nduna ya zamalo a Chimwemwe Chipungu amayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe pomwe amafotokozera zotsatira zakafukufuku wa umwini wa malo m'maderawa. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la McDonald Chiwayula. Kafukufukuyu wapeza kuti malo ambiri m'madera omwe anafufuzidwawa sanalembetsedwe, pomwe zomangamanga zina zinachitika popanda chilolezo. Kafukufukuyu wapezanso zofowoka zina pakasamalidwe ka zikalata za umboni wa malo, ndipo undunawu watsindika kuti pakufunika kulimbikitsa kugwiritsa ntchito luso la makono posunga zikalata ndi mauthenga onse ofunika. Mwina ndinene kuti zomwe tapeza zatipasa mangolomera kuti tisinthe kachitidwe kamene timachitira, komanso kuti zomwe zimativuta mwina tizione kuti tisinthe kachitidwe, komanso zikuoneseratu kunena kuti ngati ministry pena pake anthu samatikhulupirira mmene tanena zomwe zikuchitika. Ndiye kuti anthube aziona kuti sitikungobikirana kumbuyo, koma tili ndi chidwi chofuna kunena kuti land management kapena kagwiritsidwe ntchito kamalo kakhale kuyenerera mmene malamulo amalo akuyenerera. Achipungu anati akuluakulu ena andale akukayikiridwa kuti anapeza malo mosavomerezeka m'madera a Area 3 ndi Area 10 ku Lilongwe, ndipo ati ndondomeko zonse zikachitika adzayikidwa poyera m'nyuzipepala. Ndunayi ati palibe amene adzayikidwe kumbuyo ngati atapezeka kuti akuphwanya malamulo okhudza malo. Kafukufukuyu akuonesa kuti ngati unduna anthu akumakhala ndi maofesi awo a mthumba amene akumapanga print ma fake documentation ndikumagulisa anthu malo kawiri, katatu, cholinga apeze ndalama. Ifeyo kuno ku unduna tili ndi program imene timati Land Information Management System. Imeneyi ndi imene tikuyidalira kwambiri kuti tizipanga identify ma pepala abodza. Tikatero tiayitane amene tikuwadziwa kuti ndi eni ache, komanso tiayitane amene tikuona kuti si awo. Kawiri kawiri tikayitana anthu otero sabwera. Tili ndi kesi ina ku 46 yomwe anthu anagulisana malo, ma ID ofanana, koma mwini wake wa ID yeniyeniyo anabwera, wina wa ID yopanga photocopy yo sanabwere. So zitithandizira kunena kuti mwina mwache kupita chitsogolo. Kachitidwe kamalo, kagulidwe kamalo, kalandidwe kamalo kazikhala kolondolozeka malingana ndi malamulo amalo. Undunawu wati uonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito pa nkhani zokhudza malo. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri alangiza T/A Kachindamoto ya mboma la Dedza kuti ipitirize ntchito yomwe malemu Senior Chief Kachindamoto inkagwira pothetsa maukwati ana komanso kulimbikitsa ntchito za maphunziro. Ndunayi yayankhula izi pamwambo odzodza mfumuyi komanso kukweza magulupu ena kukhala ma sub TA omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la Dedza. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Mwayi Mtumodzi. Nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko chakumidzi Ben Phiri ati malemu T/A Kachindamoto anachita zazikulu pa ntchito yokweza umoyo wa ana atsikana. Iwo ati anasiya chitsanzo chabwino pa ntchito yothetsa mawanja ana komanso kulimbikitsa ana kubwerera ku sukulu. Apa Phiri apempha mfumu Kachindamoto yatsopano kuti itengerepo phunziro pa izi ndipo ipitirize pomwe anasiyira malemu Senior Chief Kachindamoto. Malemu a mfumu Akachindamoto sanali munthu wamasewera. M'Malawi muno sungakambe nkhani ya mtsikana kapena kubwezeretsa mtsikana ku sukulu kopanda kutchulapo a mfumu Akachindamoto. Malemu aja anali ndi luso ndi ukadaulo umene unathandizira kwambiri. Mukayang'ana manambala akusonyeza ndithu kuti anabwezeretsa ana ambiri ku sukulu. Nkhani ndiyokuti kodi amfumu amene alowa lerowa akwanitsa kugwira ntchito imene amagwirayo? Ndiye tinawalangiza kuti nzofunikira kwambiri kunena kuti ayike ndondomeko zokuti tisabwerere koyipa, koma mwina awonjezere moto kupyolera pamene amfumu Akachindamoto anasiyira. Pakadali pano Aphiri alangiza mafumu mdziko muno kuti akhale ochilimika pa ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Mafumu ndi amene amakhala ndi anthu kumudzi, ndiyeno chikhalidwe sitiphunzitsidwa mkalasi, timaphunzitsidwa kumudzi. And amafumu aja ndi amene amaphunzitsa chikhalidwe ndi makolo. Iwo aja akakana corruption, akakhala atsogoleri oletsetsa corruption, mtunduso udzakhala chimodzimodzi. Tapita kusi kapena taphonya zambiri chifukwa cha katangale ku Malawi kuno. Ndi nthawi tsopano yokuti tonse tinene kuti ayi kwa katangale. Iye ofuna kupanga katangale adziopa kuti zinthu zingandisokonekere. Si khalidwe la katangale lokha limene a president akuchenjeza, komanso taona mafumu akuchita mwina zachiwerewere mtiwo anati ng'onong'ono. Tikunena kuti zonsezo, enanso kuba kumene, tikunena kuti makhalidwe otero sitikuwavomeranso. Ngati zinavomeredwa dzulo, pano sizivomeredwanso. Tikupempha kunena kuti mafumu aonetsetse kuti lamulo akuliopa, akulitsata. Ena mwa magulupu omwe akwezedwa kukhala sub-TA ndi agulupu a Msaka, Kamphala, Mchepa ndi Kafere. Mwayi Mtumodzi, MBC, Dedza. Ndondomeko ya boma yothandiza Malawi omwe anali mdziko la South Africa kubwerera kuno kumudzi ikutha lero. Malinga ndi akuluakulu a boma, Amalawi oposa 56,000 athandizidwa kubwerera kuno kumudzi kutsatira za mtopola zomwe nzika zina za mdziko la South Africa zakhala zikuchitira anthu obwera. Polankhula ndi MBC, mneneri wa bungwe la DoDMA Aluse Bandazi ati boma lipitiriza kuthandiza Amalawi omwe angafune zikalata zobwerera kuno kumudzi. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration yati kuchokera mwezi wa January kufika mwezi wa Julayi yakwanitsa kugwira anthu 274 ochokera m'mayiko osiyanasiyana omwe amalowa mdziko muno opanda chilolezo. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Chifundo Mota. Azulu ati izi zachitika mothandizana ndi anthu akufuna kwabwino omwe amadziwisa nthambi mwansanga anthu akalowa mdziko muno. Iwo ati mwachiwerengerochi anthu ochuluka ndi ochokera mdziko la Ethiopia omwe amalowa mdziko muno kudzera ku chigawo chakumpoto, ndipo ena amapita kudzaleka mboma la Dowa. Mkafukufuku wathu kapena kuti magwiridwe athu antchito, taonetsetsa kuona kuti podzirikiranso kuna kuti mavuto athu ali porous, takhala tikugwira ntchito imeneyi yofuna kuonetsetsa kuti kwa amene sanadzere pa chipata chathu pamene timali pa boda, ndiye kuti amakhala adzera njira zimenezi. Ndiye takwanitsa kuchoka mu January kufika mwezi umene wa July, takwanitsa kugwira nzika za maiko osiyanasiyana zokwana 274, ndipo pa nambala imeneyi amene takwanitsa ano kuti atumize maiko akwawo kuti abwerere ndi anthu okwana 156, ndipo anthu amene ali m'makhoti, amene nkhani zawo zinakali kumakhoti, amene akusungidwa ku prison ndi ma police station osiyanasiyana, ndiye kuti alipo anthu 118. Pali Amalawi ena amene salikonda dziko lawo because ambiri amakhala kuti akuathandizira. Kwasunga mzinyumba, ena kumanyamula panjinga za moto kumene, ena kuwadusisa mitsinje, even pa nyanja yathu ya Malawi. Komano ndatsimikizire kunena kuti mchitidwe ngati umenewo ndi kuti mmalamulo ndi osaloledwa, ndipo munthu amene amapezeka akuteno ndionena kuti akuyenera kuti ayimbidwe mlandu. Titafunsa kuti ndi chifukwa chani anthu akumalowa mdziko muno kwambiri, komanso kuti zimatheka bwanji kuti anthu alowe mdziko muno opanda mapepala ovomerezeka, Azulu anayankha motere. Cholinga chathu kwambiri timafuna kuonetsetsa kuti ngakhale anthu amakhala kubwera pa zifukwa zosiyanasiyana, ena mabizinesi, ena mwina mwayi wa ntchito, ena using Malawi as a transit route, ena maupandu kumene. That is why timapempha zambiri kuti Amalawi tigwire ntchito limodzi, chifukwa ndikukhulupirira kuno kuti munthu amene akubwera ku Malawi with no bad intentions sangadzere njira zachidule, akuyenda kudzera pa kwathu. That is why timawapanga encourage Amalawi ndi cholinga chonena tiyenderere limodzi, kuti akaona anthu achilendo amene akubwera kuno ku Malawi podutsa njira zachidule atitsene khutu. Kwakukulukulu ngati nthambi tikudziwa komanso kuvomereza kuno kuti maboda athu ali very porous, chifukwa chino kuti muone mmene maboda athu mmene alili, ena ali mmapiri ngati mmene mukuona kumwanza, tili malo ena ngati northern part ya Malawi, ku Kalonga, ku Chitipa, kumene anthu amatha kulowa ndithu mdziko muno mwina ife osadziwa chilichonse. Komabe ngati nthambi taonjezera maofficers athu on the ground, cholinga chonena kuti akhala kupanga ma patrols, timala foot patrols malire mwa dziko lino. Komanso apart from that, tili ma hard roadblocks amene tikupanga. Ngati nthambi taonanso kuti ma numbers ambiri anthu amene akubwera, more especially amene akuchokera nzika za dziko la Ethiopia ndi maiko ena ku Horn of Africa, akumadzera pa nyanja yathu ya Malawi. So ngati nthambi tayambitsa program ine imene tikuitcha Marine Project, imene tapanga deploy ma officers athu amene akhala kupanga patrol pa nyanja ya Malawi kuchoka ku Kalonga kufika ku Nkhata Bay. Ndipo pakali panopo ndoti program imene yonse ikuchitikira ku boma la Nkhata Bay, kumene ndithu tili ndi maboti amene ngati nthambi tagula ndi cholinga kuti tithane ndi mchitidwe umenewu. Mkuluyu watinso nthambiyi yayikanso ndondomeko zina monga kuchita chipikisheni mu zipata zonse, komanso kugwira ntchito ndi apolisi ndi asilikali ankhondo komanso adindo ena pozindikiritsa anthu zakuyipa kothandizira anthu kulowa mdziko muno opanda kutsata ndondomeko zoyenera. Chifundo Mota, MBC, Blantyre. Polisi ya Kanengo yati kuchilimika pa ntchito yawo yothana ndi misika yomwe imagula ndi kugulitsa katundu obedwa wa magetsi ndi wabungwe mabungwe ona zamadzi. Mkulu wa polisi ya Kanengo a Dani Sautin ayankhula izi atamanga amwenye anayi komanso Amalawi awiri omwe akuaganizira kuti amagula ndi kuba katundu monga mawaya a mtundu wa kopa olemera makilogalamu pafupifupi 4000. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti. Masana tsiku lachiwiri pa 11 August 2026, tinathamangira ku Kanengo Police kumene tinamvetsedwa kuti kumeneku amanga anthu okwanira anayi komanso awiri omwe ndi Amalawi, anayi ndi amwenye kuchokera mdziko la India. Iwowo akhala akugula komanso kugulitsa katundu ameneyi kuchokera ndithu kwa anthu omwe akuaganizira kuti akhala akuba katundu wa ESCOM ngakhalenso Water Board. Katundu ameneyi ndi mawaya akopa kapena kuti aja amagetsi a ESCOM, kuphatikizapo mita zingapo zimene tamvetsedwanso kuti zili nawo pamenepa. Katundu ameneyi ndi olemera pafupifupi 3200 kgs. Komanso pali matumba mbuyo mwangamu, ndikuti mukuona matumba okwanira 88. Mkuyankhula kwawo, mkulu wa Kanengo Police Adan Sauten anatitsimikizira kuti cholinga chawo nkufuna kuthetseratu msika ogulitsa kapena kugula mawaya amene wa ESCOM. Izi zikudza potsatira madandaulo a anthu omwe akhala ndithu akudandaula ku Kanengo Police kuchokera ku Area 25 ndi madera ena ozungulira, kudzanso anzathu a ESCOM, kuti anthu akuberedwa mawaya amenewa. Zikumachitika magetsi akuyaka ngakhalenso ali ozima kumene. Katundu wake ndi amene ali kumbuyoko. Titakhala pansi ndi maofisa zanga, ndinaona kuti sizoona kuti anthu azikhala kumangodandaula tsiku ndi tsiku. Ndiye tinali panopa tili pakalikiliki osaka kwambiri misika, makamaka tikudziwa kuti anthu amenewa ali kugulitsa kwawo akamaba zinthuzi. Ndiye choyambirira tigwireke misika kuti iwo tsopano mwina akhoza kusiya kuba olaka zinthu zaswano zokolowera. Andi tikamaliza misikayi, tifuna kuti amene kusaka anthu ameneno akumachita zinthu zimenezi monga kuba mawayawo, chifukwa tikudziwa kuti ngati misika tachotse, ndiye kuti waya amene anamba iwo kapena zipangizo za Water Board zimene anaba iwozo aso anazosika tikapeza nazo manyumba mwawo kapena kumene amasunga. Chifukwa mukuona kuti tili panopa sitikugona, tikuyesetsa usiku ndi usana kuti tithane ndi mkhalidwe umene chitidwe yomaba zinthu za ESCOM kapena za Water Board. Posachedwa pa sabata yathayi, polisi ya Kanengo inamanganso anthu ena okwanira 17, amayi awiri, abambo 15. Iwo anamanga potsatira madandaulo osachepera 45 omwe anabwera ku polisi ya Kanengo, ndipo mtsiku lotsatira adapita nawo ku bwalo la milandu kumene onse adapeza olakwa ndi kuwagamula kuti apereke ndalama zosachepera 1.5 million. Kuchokera kuno ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe, ine ndi Emmanuel Chikonso, MBC. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ikusewera ndi Algeria mu ndime ya masemifinal mu mpikisano wa maiko a mu Africa wa WAFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Malawi yafika mu ndimeyi itagonjetsa Ghana pamene Algeria inatulutsa Ivory Coast. Timu ya Scorchers ili pa namba 32 pa mndandanda wa matimu onse mu Africa komanso pa namba 153 dziko lonse pamene Algeria ili pa namba 8 mu Africa komanso 74 pa dziko lonse. Mu ndime ina ya masemifinal, Morocco ithambitsana ndi Cameroon. Mphunzitsi wa timu ya Malawi a Lovemore Fazili wati achita chilichonse chotheka kuti Scorchers igonjetse Algeria ku mpikisanowu. A Brian Banda omwe mpaka nthawi ya imfa yawo anali mkulu wa bungwe la mbc akupitilira kuwakumbukira ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo anthu a mu mzinda wa Mzuzu. Maguluwa ati a Brian Banda anali olemba nkhani odziwa ntchito yawo komanso mtsogoleri odzipereka yemwe anathandiza pa chitukuko cha ntchito zofalitsa nkhani mdziko muno. A Banda anamwalira loweruka pa 8 August chaka chino ku Blantyre atadwala kanthawi kochepa ndipo anayikidwa m'manda lolemba pa 10 August. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Magulu osiyanasiyana anasonkhana ku Chileka ku Blantyre komwe amapereka ulemu wawo omaliza kwa malemu Brian Banda amene anagwirapo ntchito ku wailesi yakanema ya Times komanso anali mkulu wa mbc pomwe amatisiya. A Banda anali mtolankhani wodziwika bwino mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino. Ndipo ndinayankhula ndi mmodzi mwa nzika ya dziko lino, amenewa ndi a Spencer Chalera, amene akufotokoza kuti a Banda anali munthu amene amayankhulira gulu lambiri, anthu amene anali ophinjika, anthu amene amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Bwana Brian Banda ndidzakumbukira chifukwa cha kudzipereka kwawo pogwira ntchito, kuyambira pa nkhani zonse zimene zimakhudza dziko lino mbali ya chitukuko komanso including mbali ya ndale. Malo amene amagona akabwera ku Mzuzu kuno ndi omwewa ndipo amayikonda kwambiri Grand Palace Hotel. Tinali ndi ubale wakalekale, so tikulira kwambiri and zachitikazi zatikhudza kwambiri. Sitikudziwa kuti pogwira ndi pati. Timamunyadira pamodzi ndi inuyo, koma tionani pano tikulira. Ndinayankhulanso ndi ophunzira sukulu za utolankhani amene akuphunzira ndithu ntchito imeneyi ya utolankhani angapo mu mzinda umene wa Mzuzu, andifotokozeranso kuti nawo ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa imeneyi. Tikusangalalira moyo wa Brian ngati gawo la maphunziro pa ntchito ya utolankhani mdziko muno. Brian Banda anali munthu mmodzi amene ndimampanga follow kwambiri ndi nditha kunena kuti anali munthu onena kuti watiphunzitsa zambiri. Mapulogalamu aja kuti amatilimbikitsa ifeyo ngati anthu komanso pa ntchito yathu kuti ifeyo nafenso tikakhala kuti tamaliza maphunziro athu tizakhale ngati iyeyo, tizakhale anthu abwino, ochilimika komanso olimbika pa ntchito. Malemu Banda ndizakumbukira ngati munthu wachilungamo amene amayankhulira anthu amene sangathe kuyankhula paokha, komanso ineyo ngati mtolankhani anali munthu amene timatha kuyang'ana ndithu kuti pomwe ndikuyamba pano ndifuna ndizafike ngati apo. Microphone kapena chithunzi chimene timachiona kapena mawu amene timamva apita, koma legacy yake, ntchito zake zabwino zimene iye anagwira zidzatichitirabe umboni nthawi zonse. Kodi ndiye kuti basi? Basi yani? Basi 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 yani? Basi simukwatiranso? Muze kubanja kuti kuli munthu. Mzimu wake uuse mtendere. M'malo mwa MBC ndine George Mkandawire. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu.